Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws yom. Hnub no yuav los tham txog qhov hais txog kev ua YouTube no yom. Hais rau peb cov uas ua tshiab thiab cov tsis tau paub xwb na. Cov paub no ces tsis saib los kuj tau na. Ho hais rau peb cov tshiab es tab tom sawv daws kub kub siab thiab rau rau siab ua YouTube no yom. Nquag nquag ua YouTube na, thaum twg xav ntsoov xav ntsoov tias pom qhov luag mus rho nyiaj YouTube ces kub kub siab xav tias muaj ib hnub yuav tau mus rho na yom. Kub kub siab them mas mob mob siab xav xav mus ua kom tau ib yam lawv na. Tiam sis peb pom luag ua ntawd tau ces yus xav tias ntshe peem yim noj na, tsis peem yim ua YouTube na yom. Ib nrab phooj ywg lawv pheej sib sib cav sib sib ceg los tias sau sau ntawv koj cem cem kuv, kuv cem cem koj tias cas pab koj tag koj tseem thim rov qab, kuv pab koj xwb koj tsis pab kuv tej na yom. Sib sib cav sib sib ceg los sib sau saum tej Facebook YouTube tej ntau ntau na yom. Qhov ntawd ces tej zaum yog nej sib pab tiag tiag tiam sis nej ua tsis raws YouTube txoj cai xwb na. Ib nrab lam ua YouTube xwb nws kuj tsis paub YouTube txoj cai hais tias li cas na yom. Twb tsis paub hais tias lawv txoj cai ntawd yog thaum yus mus sib pab lawm na yom. Peb mas yuav yog koj pab kuv kuv pab koj thiaj muaj tej hnub no thiab os. Tiam sis yog peb pab peb yuav tsum pab yog cai na, ho tsis yog ces pab thiab tsis pab los zoo ib yam xwb na. Koj tseem pab lam pab rau kuv los koj pab tsis raws kev cai ces xws li kuj yuav tsis pab thiab xwb na yom. Hais rau peb phooj ywg ua YouTube tshiab tshiab na, nej mus sib pab hauv nej twb tsis hais tias saib txog ib ob nas this tej na yom. Saib txog ib ob nas this tej mam li nias đăng ký na, los yog mam nias like tej luag mam li thiaj li tawm rau luag tshooj thiab yus mam mus comment los yog mus bình luận rau hauv lawv na yom, ces thiaj tshwm tom luag li lawv luag thiaj pom na, thiab luag thiaj paub tias yus twb mus hauv nkag luag tshooj na yom. Peb es maj ntug maj teb mus txog ncua pom kiag xwb ces nias teg lub liab liab rau xwb ces đăng ký rau luag xwb ces tawm plaws rov los xwb ces ua no xwb ces tsis tau na yom. Twb tsis tau saib dab tsi li, yus mus txog cua nkag kiag saib ib ob zais nws video chạy kiag dhia kiag xwb ces yus tseem teg lub liab tawm plaws rov qab los xwb ces ua no xwb ces txawm koj pab kuv los xws li tsis pab xwb na. Tsis pab los kuj xws li yuav pab no los pab los koj tsis ua tib zoo pab ho tseem li ntawd xwb ces thiaj muaj ntau ntau ib nrab phooj ywg lawv thiaj sib sib cav sib sib ceg rau saum tej Facebook tias cas nej dag ua luaj twb hais tias sib pab sib pab no na. Sau saum tej mas tias sib pab đăng ký los tias sib pab subscribe no yom, sib pab tag los tseem muab thim tag thiab. Niaj hnub niaj hmo tuaj sib sib ceg sib cav saum tej na yom. Tiam sis yog nej twb tsis txawj sib pab raws li txoj kev txoj cai ces tseem pab thiab tsis pab los zoo ib yam xwb na. Qhia rau peb cov phooj ywg ua YouTube tshiab tshiab na yom, yog peb sib pab tiag tiag ces peb yeej sau rau saum tej Facebook na yom, saum lawv txwv tsis tau ces peb sau tias sib pab, tiam sis mus txog tod ces txhob sau tias kuv twb tuaj pab koj los yog tias kuv twb subscribe rau koj los tias kuv ib yam tias nws li nyuam qhuav nto 100 tej xwb koj mus nias ib ces koj nto 101 tug ces koj tias kuv twb nto 101 tug rau koj tias pab koj no koj pab rau kuv na no ces YouTube txhaum YouTube txoj cai na. Qhia peb cov ua tshiab tshiab xwb ho cov ua ntev luag yeej txawj ces tej no xwb ces yog tej qub qub uas luag twb ua dhau ob peb niaj ob peb xyoo na. Peb cov tshiab tshiab tab tom kub kub siab uas yuav pib ua YouTube na yom, ces peb tsum mus xauj saib YouTube txoj cai thiab na, tsis yog tias pom lawv ua los ces kwv lam tau lam lij taub hau mus ua xwb yom. Yus ua hov ces kuj ua lam ua nkim dag zog thiab ua tsis tau na. Thiab peb yog sib pab es pab tsis yog txoj cai ces peb tseem ua nto kaum tawm txhiab tus neeg mas xav rau yus los yus tej neeg mas saib na yom, cov sij hawm saib ntawd twb tsis nto ib ob txhiab sij hawm saib na. Ua hov ces YouTube lawv yeej tsis qheb nyiaj rau peb na. Hais li no qhia rau peb cov phooj ywg ua tshiab tshiab xwb. Yog leej twg xav YouTube no ces mus pab raws kev raws cai na yom. Thaum yus mus pab luag tag saib li ib ob nas this tag pab luag raws kev cai ntawd na, ces yus mus sau yus txhob hais tias pab koj los pab kuv los koj qhuas sawv qhov tias ub cas koj li ua zoo tshaj plaws li os yom no ces kuj yog lawm, luag yeej paub tias ub yus twb tuaj txog luag tshooj ces yus twb mus pab luag thiab. Thaum sib sau tom Facebook tej kom sib pab no ces twb zoo na. Ho txhob mus thim mus thim los tej ntawd tej zaum yeej tsis sib thim os, yeej sib pab tab sis pab tsis yog cai ces nws tsis pom tshwm xwb, nws ploj tag tsis los dab tsi na. Ces li xwb hais qhia me me rau li no peb cov pib ua YouTube tshiab tshiab xwb na.